To keep it holy. Selamat pagi ngau selamat hari Sabat ngagai semua ke bisi mending ke kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu ianya Sabat kelima dalam kuarter kedua taun 2021. Begulai ngau aku Molly deka ngiring ke acara kebaktian online kitai sehari tu. Kita deka ngepun ke sesi sekolah Sabat ngau lagu puji-pujian ti deka diiring oleh saudari Sonia ngau saudari Felicia. Udahnya kita deka ninga berita mission ya ke dibaca oleh Pastor Sabat Dusit, lalu kita deka begulai ngau Pastor Pendi Melan dalam pelajar sekolah Sabat. Ku muji Tuhan ke ngaga langit enggau dunya, enggau semua tasik sungai enggau pemakai mensia. Matahari ti beranda laban kuasa Tuhan, enggau bintang enggau bulan nunjuk kuasa Nuan. Aku muji nama Tuhan, Nya ke mula semua. Semua utai di dunia tu ari jaku Iya. Alit ati ngenang semua utai gaga Nuan. Ambun enggau langit besai madah kuasa Tuhan. Bungai kayu semua tanda bekau jari Tuhan. Ari ribut betiup rari ari pengasuh Nuan. Semua utai ya ke hidup seturut jaku Ya. Nadai siku kena nurut jaku Tuhan Allah. Shalom, selamat pagi. Selamat hari Sabat. Baka ke pagi tu aku deka baca berita mission ke kita. Lalu tajuk berita mission kita baka ke pagi tu ianya Tuhan Allah Taala nya. Shakira ianya adik indu aku ti berumur 10 tahun. Berengkah sebana ke belakang ia pedis udah bekau ia ti labuh ari tangga basah di luar rumah kami di Moven, Trinidad and Tobago. Jadi kami nyangka urat ia nya udah tertarit lalu meri ia ubat muai pedis. Tang udah seminggu udah nya agi ga ia pedis. Nya alai kami pen mai ia ngagai hospital. Sida lutur meri ia mayuh agi ubat dikena muai ke pemedis ia nya. Jadi sekira pengenggai makai ubat agi lalu perut ia nyau kembai. Kami tadi lalu mai ia ke hospital baru lalu lutur madah pelaba ke aku ia tu bisi kanser pia ke lutur tu tadi. Ia pen dibuntas taja pia Shakira lalu ngembuan ati ti gaga lalu nguji nyadi orang ti pemadu bisi pengaga ba bilik hospital dia. Sida lutur rindu amat ke ia. Udah lepas taun udah nya ia pen dipadah ke sida ari pihak hospital nyadi Shakira tu tadi bebas ari penyakit kanser. Tang udah beberapa bulan di rumah, kanser nya tadi datai baru nuntung pengidup Shakira. Aku suah bemalam enggau ia ba hospital. Aku ingat ke ia renggai-renggai madah ke belakang ia pedis, perut ia pedis. Lutur pen alu tadi ngatur deka muntas ia baru. Indai, ku Shakira, aku enggai dibuntas agi, ku iya. Tang nuan enggai nyadi enda dibuntas enti nuan deka idup, ku indai Shakira. Nyadi sebulan udah Shakira tu tadi dibuntas, iya pen lalu mati. Aku benung mansang ngagai sepital lebuh indai kul madah ke berita jai nya. 4 bulan udah nya. Kaki indai berengkah kembai. Dua minggu nya masuk sepital lalu lutur madahka indai aku tu tadi sakit tusut runding tauka stress ketegal tusah ati ngenangka pemati Shakira. Lutur pen ngasuh iya ngagai kaunseling tang indai enggai. Enam bulan udah nya indai pen mati mega. Nyadi pemarai indai aku enda lama udah pemarai adik aku. Udah balat nganchurka ati aku. Tang utai nyau nyadi betambah jai agi udah nya. Siku petunggal atu aku ke benama Mark suah nyenguk aku, nguji ngaum aku lalu nyaup aku ngelupaka penusah aku. Tang enam bulan udah nya indai aku mati, petunggal aku tu tadi iya nya Mark pen mati mega ketegal eksiden ngena kerita. Udah iya pangan nya tadi laki aku mega lemas ba eksiden berenang. Lebuh aku nerima call nya, aku enda arap. Adik aku mati, indai aku mati, petunggal aku mati, diatu pangan lelaki aku mega mati. Aku pen meradakka nyawa aku lalu nyerauh. Pengidup aku berasai petang. Tang, Max bisi mai penampak mimit ngagai pengidup aku. Tiap hari iya ngabas aku lalu bekunsika ayat-ayat ari Bup Kudus. Ayat John tiga ayat 16. Ayat nya madah, ku iya, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ti arap ke Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Nyadi, udah bekau ke besembiang ke gerija tiap minggu, aku pen berengkah berasai gaga baru. Khotbah-khotbah baka ti diungkupka ngagai aku. Pemedis dalam ati aku pen berengkah lenyau mimit-mimit. Aku macha Bup Kudus, lalu belajarka pelajar Sekula Sabat ninting hari ngiga saut pasal pengidup. Aku pen terus bediri, aku nemu aku deka idup ungkup Yesus. Max mega bediri. Udah nya baru aku nemu pasal Max ke udah Lima taun udah nadai datai ngagai gerija, lalu semina datai ke gerija lebuh aku minta ke enggau sida datai ngagai gerija. Nyadi apai indai Max berasai gaga ati amat sida udah besampi ngelama tu ngambika Max pulai baru ngagai Yesus. Bala menyadi, duit pemeri Sabat ke 13 kuarter tu deka nyaup muka palan pengaruh pengidup ti lebih manah, Better Living Centre of Influence, ti nyadi palan ngelatih nembiak nyadi missionary ba University of Southern Caribbean in Trinidad and Tobago. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat ngagai kita semua. Tuhan merekat ke kitai. Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua bala peninga iya ke dalam program Hope Media Sarawak ba pagi tu. Ngambika Tuhan merekat kitai kelebih agi ba pelajar Soal Sabat kelima bagi kuarter kedua ngenang pasal nembiak sepekat iya ke ka dibai aku sehari tu ngagai semua kitai iya ke sehari tu. Dalam ayat pengingat bagi buku Matthew bagi 28 ayat 20 madah, Lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nya janji Tuhan iya ke manah bendar ngagai semua bala kitai peninga. Nyadi, dia kitai lebuh maya bisi siku orang iya ke benama HMS Richard madah ke nulis dalam buku When Jesus Come Back, iya ke tulis ba lambar Voice of Prophecy News dalam bagi taun Mac 1949 lambar lima madahka, Apai aku madah aku ulih nelipung semanjai hari enti aku telentang lalu iya deka datai ngagai aku, nya alai aku semina nyemberai sereta melepung laban aku nemu iya deka datai. Lebuh maya apai enggau anak ke dalam cherita iya ke ditulis iya tu tadi, apai iya tadi nyemerai, seduai iya tadi nyemerai, lalu apai datai ba tebing sungai lalu iya ngasuh anak iya melepung lagi apai iya nyelamat. Baka nya mega janji semaya ke diberi Tuhan Jesus dalam pengidup kitai ke jeman ke diatu, Tuhan madah. Iya deka datai baru, lalu Iya besemaya deka nyelamatka kitai ari pengerusak Sitan iya ke idup dalam dunya tu. Lansa pelajar kitai sehari tu, bala peninga iya nya ngenang pasal nama kebuah Tuhan madahka diri nyadi terabai Abraham. Baka ni semua bilik dunya deka diberekat ari Abraham? Nama semaya ti pengabis besai dalam sempekat? Dalam buku Mazmur bagi 50 ayat 5 madah, Gempuru ngagai Aku bala nembiak Aku ti tetap ati, orang iya ke udah ngaga sempekat Aku ngena piring. Nama tuju sempekat iya ke dibai dalam pelajar kitai tu? Nama perambu Tuhan ungkup orang ti enggau dalam sempekat ti penudi tu? Aram kitai belajar sempekat antara Tuhan enggau Abraham ngambika ulih nyaut tanya semua dalam pelajar kitai iya ke sehari tu. Batang pelajar ke deka dipelajar ke dipejurai kitai sehari tu iya nya bisi hari Minggu nyentuk ngagai hari hari Jumaat iya nya ngena pasal terabai nuan ba hari Minggu, ba semaya Mesiah ba hari Satu, ba semaya Mesiah ba hari kedua lalu ba bansa ti bekuasa ba hari Rabu iya nya lalu ba hari Kamis ngaga nuan nyadi orang ke tampak nama sereta ba pelajar kitai ba hari Jumaat tu lagi ngena pasal simpul pelajar ke deka dipelajar kitai. Aram kitai ngalih ngagai pelajar hari Minggu. Tajuk iya nya, enti kitai meda dalam panjang Sabat, Terabai Nuan. Dalam Buku Pemungkal bagi 15 ayat 1 madahka, Udah bekau nya, Abram bisi genera. Dalam genera nya, iya ninga Tuhan bejaku enggau iya munyi tu, Anang takut, Abram. Aku terabai deka nyaga nuan lalu meri nuan upah ti besai. Nama semaya Tuhan ditu enggau Abraham bala peninga iya nya, Iya deka nyaga Abraham. Lalu Tuhan madahka diri enggau Abraham Iya deka nyaga iya dalam pengidup iya. Tuhan ukai semina nyaga Abraham, tang mega nyaga nuan enggau aku nyadika terabai kitai lebuh maya idup ba jeman iya ke diatu. Dalam buku Mazmur bagi 91 ayat 4 ngagai 7 madah, Tuhan ngelindung kitai ari segi fizikal. Lalu, baka nya mega, Tuhan ngelindung kitai ari semua bahaya taja kadang-kadang iya baka kena dipeda lebuh maya kitai bisi ngasai penusah iya ke dalam dunya tu. Dalam buku 1 Korin bagi 10 ayat 13 madah, Dilindung lalu ngalahka penguji. Tu meh utai iya ke nyadi penanggul ngagai semua kitai bala peninga. Tiap iku kitai dalam dunya tu bisi kena penguji. Tang Tuhan besemaya deka ngalahka penguji. Wima pun bisi dalam dunya tu, ba dalam pengidup kitai. Lalu Tuhan ngelindung kitai ari penguji enti kitai minta lindung nya. Enti kitai minta ibun Tuhan, Iya semampai nyaga kitai ari semua pengawa ti ulih ngelimpang kitai ari jalai Iya ke selamat. Lalu bala orang bukai ke nulis dalam buku tu mega ngaku Tuhan nya tadi nyadika penyaga terabai kitai sekumbang kitai idup di dalam dunya tu. Ari nya tadi kitai ngagi ngalih ngagai pelajar ba hari Isnin, iya nya Semaya Messiah bagi iya keterubah. Dalam buku Galatia bagi 3 ayat 29 madah, Aku deka berekat semua bansa ngena nuan enggau peturun nuan. Lalu enti kita enggi Kristus reti nya kita peturun Abraham bempu waris nitihka semaya. Baka ni semua mensia di serata dunya tu diberekat Abraham? Nya alai, orang ke belajar penyelamat ari Tuhan deka beterima kasih laban kitai tu ari peturun Abraham. Nyadi dalam buku Galatia bagi 3 ayat 16 madah, Paul nerangka Jesus nya meh nyadika berekat ari peturun Abraham ngagai dunya tu. Jesus empu bekereja kena ngamatka sempekat udah diatur iya enggau Abraham ngambika sempekat nya tau nyadi berekat ke besai ngagai semua orang iya ke ba dunya tu. Ba hari Selasa, kitai meda pelajar iya ke sehari tu iya nya ngena pasal semaya Messiah bagi kedua. Dikena ngasaika pengelantang ti bendar, kitai enda tau enda bejalai ngagai menua ti jauh tauka pansut ari pengidup diri. Nya munyi leka jaku ke ditulis Thomas Browne. Lalu iya madahka jaku nya munyi tu, Tang beri terima kasih ngagai Allah Taala iya ke udah meri kitai pemenang ulih Jesus Kristus kitai, munyi ke padah dalam buku 1 Korin bagi 15 ayat 57. Dunya tu bala peninga dipenuh enggau dosa, penyai sereta pengerusak. Pengadang sereta pengarap kitai semina bisi dalam Jesus enti kitai ngasuh iya nyadi keterabai sereta nyadi Allah Taala dalam pengidup kitai. Lalu pia mega dia dalam buku Mazmur madah, Mazmur 49 ayat 8 madah. Kitai enda ulih mayar utang dosa diri empu. Tang Jesus mayar semua nya nengah pemati sereta pengangkat Iya ari pemati. Iya nyadi pengari kitai ba balai pechara ti diperintah serega lalu Iya mega nyadi Imam ke Besai kitai munyi ke dipadah dalam Buku Hebrew bagi empat ayat 14. Jesus ngamatka sempekat entara Tuhan enggau Abraham lebuh maya kelia. Diatu meh kitai patut nyerah pengidup kitai ngagai Tuhan laban Tuhan, Yesus Kristus, nyadi Akim, nyadi Pechara kitai lebuh maya Hari Pechara nya ila. Nya alai kitai ngalih ngagai ba pelajar ari Kerabu, iya nya ngenang pasal bansa ti bekuasa. Dalam buku Landak bagi empat ayat enam bisi madahka munyi tu, Kita enda tau enda ngasika semua adat nya, kena ngayanka ngagai orang bansa bukai penelam penemu kita. Lebuh sida ninga pasal semua adat nya, sida deka nyebut, Naka meh penelam penemu enggau pemereti ati bansa orang tu. Abraham bedau bisi anak lebuh maya lebuh Tuhan bejanji enggau iya. Lalu ari nya tadi Tuhan besempekat deka meri Abraham peturun ti beterenak telesak pemayuh baka bintang di langit din. Nya alai, amat pen maya nya Abraham kitai nemu dalam cherita tu iya bedau bisi anak tang iya arap lebuh maya Tuhan deka meri iya anak, anak iya ke mayuh. Tuhan ngamatka sempekat nya. Tuhan enggau sida mega arap ngereja siti pengawa silik iya nya nyadi chunto ke bansa bukai mai penampak dalam pemetang dosa iya ke ba dunya tu. Munyi ke padah dalam buku Isaiah 60 ayat satu ngagai tiga. Nya alai dia kitai meda Tuhan deka kitai nyadika penampak ngagai dunya iya ke diatu. Mayuh orang nya tadi agi idup dalam pemetang, agi idup bedau nemu pemendar, tang kitai meh iya ke mai berita Injil ngagai orang bukai ngambika orang bukai tau bempu Perintah serega lebuh maya Yesus datai kedua kali. Dalam buku iya ke ditulis Ellen G. White ba Patriarchs and Prophets, Ba lambar 134, iya madah, Bala orang ke arapka Tuhan nyadika wakil Jesus ba dunya tu. Tuhan mega ngandalka setiap orang ke arap nyadika penampak ba pengerai ke manah ba dunya iya ke petang tu. Ba semua dunya tauka menua, kitai meh nyadi saksi lalu mai orang bukai nuju jalai ke manah lalu ngasuh sida ngelala pemanah Tuhan ngagai semua mensia iya ke ba dunya tu. Ari nya tadi, kitai ngalih ngagai pelajar hari Keempat tauka hari Khamis, ngaga nuan nyadi orang iya ke tampak nama. Dalam buku Pemungkal bagi 12 ayat dua, madah enggau kitai, Aku deka meri nuan mayuh peturun, lalu sida deka nyadi bansa ti besai. Aku deka merekat nuan lalu ngaga nuan nyadi orang ke tampak nama, ngambika nuan nyadi berekat ngagai orang bukai. Sesetengah dalam pengidup kitai bala peninga ukai ga semua orang nya tadi tau bisi utai ke dalam dunya tu kumbai kitai reta ti kira duit ringgit. Tang lebuh maya Tuhan iya ke meri berekat ngagai nuan enggau aku reti nya tadi berekat dalam pengidup kitai utai ke bisi kitai lalu kitai tau magi berekat nya ngagai orang bukai ngungsi berekat ngagai orang bukai ngambi orang bukai mega ari nya tadi nemu pemanah Tuhan ba dalam pengidup kitai. Dalam buku Pemungkal bagi 11 ayat 48 madah, Mensia nguji orang ke tebilang nengah niri ke Menara Babel, tang perambu sida diasuh Tuhan puntan. Tuhan ngena orang ke baruh ati iya nya Abraham, ngasuh iya nyadi orang ke tampak nama. Tuhan ngelaban orang ke sumbung, tang ngayanka pengasih iya ngagai orang iya ke baruh ati, munyi ke dipadah dalam buku James bagi empat ayat enam. Lebuh maya kitai ngenang ke dalam pelajar cherita sida Babel ke ngaga Kota iya pemadu tinggi. Tang pengawa sida nyeteri puntan laban sida nadai betuaika Tuhan, sida enda arapka Tuhan dalam pengidup sida, nya alai pengawa sida puntan. Nya alai siti ari rahsia kitai mujur dalam pengidup bala peninga iya nya kitai enda tau enda mai Tuhan dalam pengidup kitai ngambika kitai ulih mujur idup dalam jeman dunya ke diatu. Tang tampak nama ba penemu Tuhan iya nya ngembuan reti ke bebida ba tampak nama iya ke ba dunya tu. Iya nya ari segi pemanah ulah, pengarap, penaluk, pemaruh ati sereta ngembuan pengerindu ngagai Tuhan sereta mega ngagai orang bukai. Tuhan deka ngasuh nuan tampak nama lalu anang nyumbungka diri. Lebuh maya nya, kitai bekeni kitai ka nemu pengidup kitai ke lebih agi nya alai kitai meda dalam buku ke ditulis Ellen G. White. Iya madah ditu ba buku ke ditulis Reflecting Christ ba lebuh maya nulis nya ba 7 Januari iya madah Jesus nyadika Juruselamat meri jamin nulung ngelindung sereta ngembuan damai. Naka meh manah penemu lebuh kitai ulih ngembuan perangai Jesus lalu kitai deka menang baka Jesus ti udah menang. Jesus nyadika pengadang ti besai dalam idup kitai, iya nyadika leka nya lagu. Nyadi ke batu ti besai alai nyandik semua penusah nuan. Iya nyadi kayu pengidup ungkup pengarap nuan, iya ti aus. Iya nyadi ke penyelamat nuan lebuh maya kudi datai. Jesus nyadi ke pengelurus, penebus sereta penuchi ati ba dosa pengidup kitai. Lebuh Jesus nyadi Juruselamat kitai, kitai patut ngemesaika Iya, Iya ke udah mai kitai ngagai penampak, ngagai pengidup Iya ke pemetang. Nya alai bala peninga pelajar iya ke dibai aku sehari tu ngusung kitai iya nya ngenang pasal nembiak sempekat. Semua kitai tu iya ke idup dalam dunya tu enti kitai udah nyerahka diri ngagai Yesus, reti nya kitai tu meh nembiak sempekat iya ke udah dibai Tuhan dalam pengidup kitai. Arapka pelajar bersama tu tau nyadi berekat ngagai semua kitai. Terima kasih Tuhan berekat kitai semua. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling and we obey that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga khutbah iya dikenataika oleh Pastor Sabat Dusit, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan iya ke diiring oleh Saudara Kenny. Aram kitai besampi. Tuhan kami di menua surga, saritu kami temegah ati segaga diberi hari ke manah ulih muji ke muliaka nama nuan Tuhan. Baka pagi tu arap ke nuan merekat ke pemeri enggau persepuluhan kami tu ngambika bisi meri pengelantang Enggau pengaga dalam ruang bilik kami, nambahka rezeki sereta mega Tuhan ulih ngemanjaika mesai ke pengawa nuan di dunya tu nyangkau jiwa-jiwa ke baru ngambika sereta selamat lalu likun dalam nuan Tuhan. Kami ni minta lebih laban nuan lebih nemu agi kenyau suba diatu sereta belama iya. Diatu kami nyerah sampi tu dalam nama Yesus Kristus nyadi juru selamat kami. Amen. Shalom, selamat pagi ngagai semua bala menyadi yang ke dikerindu dalam Yesus Kristus baka ke pagi tu. Selamat hari Sabat ngagai semua bala kita. Arapka dini alai endur kita diau, Allah Taala seluran nyaga, ngelindung sereta meri pengerai ngagai semua bala kita. Terima kasih ngagai Allah Taala laban pemanah enggau pengasih Iya, kitai ulih betemu baru lalu ningaka jaku Tuhan baka ke pagi tu. Bala menyadi dalam Kristus, batang ajar jaku Allah Taala ti deka dikunsika aku ngagai kita baka ke pagi tu iya nya, Yesus Penyelamat nuan. Bala menyadi, mayuh orang bejaku munyi tu, ku sida iya, Pengidup aku senang. Nadai kala kena tuntung penusah, aku nadai kala sakit, nadai utai dikirauka aku. Kapa aku begunaka selamat agi? Mayuh kitai berandau tauka bejaku baka nya. Orang ti bansa tu semina iya berunding ke selamat ari penusah di dalam dunya tu aja, tang enda iya bekira ke penusah dosa ti merintah ti nuntung dalam pengidup iya. Orang tu bansa tu mega engka iya enda tetagangka ati diri alu malu anak enggau nadai kebuah. Engka iya ngaga utai ti jai baka butang, bambai, munuh orang, jaku kasar ngagai orang, ngemulaka orang lalu ngaga semua penyai ke bukai. Endakah orang ti baka tu beguna diselamat ari penyai nya? Tentu, mensia beguna ke utai ti ulih nyelamat sida ari utai ti jai. Baka ke pagi tu, Tiga iti tanya besai deka dipelajarka kitai baka ke pagi tu. Kesatu, ari nama mensia begunaka selamat? Kedua, sapa orang ke ulih nyelamatka kitai? Lalu ketiga, baka ni kitai diselamatka? Poin kitai ke lumur satu, ari nama mensia begunaka selamat? Mensia begunaka selamat ketegal ari dosa. Nama reti dosa menyadi? Munyi ke dipadah dalam Bup Kudus, ngelanggar adat Tuhan nya meh dosa. Tuhan meri adat tauka undang-undang tauka ukum Iya ngambika kitai ulih nyeliahka diri ari dosa. Adat tauka undang-undang tauka ukum Tuhan 10, nya meh penyukat pengidup ti betul sereta badas. Nyadi orang ti nitih nya, iya deka betul sereta badas mega. 1 John 5 ayat 17 madah ngagai kitai, ku iya, Semua utai ke enda lurus nya penyalah. Mensia endang begunaka utai ti ulih nyelamatka sida ari dosa. Kitai bedosa laban kitai ngelanggar ukum Tuhan. Mensia beguna diselamatka ari pemati ti meruan. Semua mensia udah bedosa, udah bepenyalah, Roma 3 ayat 23. Lalu upah dosa nya meh pemati, Roma 6 ayat 23. Pemati ke baru udah disebut tadi nya ukai pemati sementara, tang pemati ti meruan. Pemandang 21 ayat 8. Lalu mensia beguna diselamat ari pengidup ke bedosa enggau pengidup ti enda lantang. Nyadi, pengidup ti bedosa sigi enda berenti-renti kena penguji. Taja sida baka ke lantang dipeda kitai, tang enda tau enda mesti bisi dosa dalam pengidup sida iya. Lalu mensia mega beguna diselamatka ari dunya ti bedosa tu. Dunya tu penuh ulih dosa, pemerinsa, penusah, pemati, penyakit, penyai enggau macham-macham utai iya ke bukai. Kati, bala menyadi, senang nuan diau ba dunya ke baka tu? Tentu enda, ya. Kitai begunaka diselamat ari dunya ti baka tu. Tanya kitai ke lumur dua, Sapa orang ke ulih nyelamat kitai deh? Satu, semina Yesus aja ke ulih nyelamatka kitai. Mayuh orang udah nguji deka datai ngagai Jesus, tang sida puntan laban enda tentu malik ngagai Jesus. Semina sida malik ke diri empu aja. Enti kitai arap bendar ke Jesus, Iya ulih ngampun dosa kitai. Ulih mega Iya mantu kitai. Anang kitai mikir kitai ulih ngampun dosa kitai empu, bala menyadi. Sigi enda ulih, tang Jesus ulih. Matius 1 ayat 21 madah, ku iya, Nuan ka ngumbai nama iya Yesus, laban iya deka nyelamat nembiak iya ari dosa. Tu jaku Tuhan ngagai kitai. Mina Yesus aja meh ti ulih nyelamatka mensia, ulih nyelamatka nuan, ulih nyelamatka aku. Nadai orang bukai. Kedua, Yesus ulih nyelamat kitai ari pemati ti meruan. Semua mensia bedosa magang, laban mensia udah ngelanggar adat Allah Taala. Nya alai mensia mesti mati. Roma 6 ayat 23 madah, ku iya, Upah dosa nya meh pemati. Tang taja pia, Yesus udah nyelamatka kitai. Yesus udah nyelamatka nuan ari pemati nya. Laban utai ti diberi Allah Taala nya idup meruan ulih Yesus Kristus Tuhan kitai. Bah, baka ni Yesus nyelamat kitai ari pemati ti meruan deh? Roma 5 ayat 8 madah ku iya, ari pemati Tuhan Yesus. Yesus merinsa parai. Ngambika kitai ulih bulih pengidup ke meruan. Tu meh tadi siti jalai ti diberi Allah Taala dikena mensia nyeliahka diri ari pemati ti meruan. Ketiga, Yesus ulih nyelamat kitai ari pengidup ti bedosa enggau pengidup ti nadai lantang. Mensia enda ulih nyelamatka diri ari dosa, tauka ari pemati ti meruan. Mensia enda mega ulih ngelarika diri ari dunya ke bedosa tu. Kuasa dosa besai agi ari kuasa kitai mensia. Kuasa mensia enda telaban ke kuasa Sitan ti selalu deka nguji ngasuh mensia labuh ngagai dosa. Nya alai, lebuh kitai enda telabanka kuasa penguji nya, kuasa penguji ti datai ari Sitan nya tadi, kitai mesti begunaka kuasa ari Tuhan Yesus. Laban Yesus aja meh ke bekuasa ti ulih ngelaban kuasa Sitan nya. Yesus ulih ngubahka pengidup mensia. Iya ulih ngubahka pengidup ti jai ngagai pengidup ti badas. Pengidup ti bedosa ngagai pengidup ti enda bedosa. Pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru. 2 Korin 5 ayat 7 ku iya, Nya alai enti bisi orang dalam Kristus, kami ngerundingka iya orang ti baru, utai lama udah nyau, utai baru udah datai. Baka orang ti diadaka baru, John 3 ayat 3. Nyadi, orang ti bulih pengidup ti baru, pendiau ti baru, ulah ti baru, nya orang ti lantang dalam pengidup. Amai pen iya bisi kena tuntung penusah dalam pengidup iya tang pengelantang ati agi meruan laban nama? Laban Yesus bisi merintah pengidup iya. Yesus bisi diau dalam pengidup iya. Amen. Nyadi, orang ti nitihka Yesus mega sida nya meh tadi dikumbai orang Kristian. Kristian reti nya bekaul enggau Yesus tauka orang ti nitih bekau kaki Yesus. Ukai semina ngaku diri bekaul enggau Yesus aja. Tang pendiau iya tu tadi beganti ari ke jai ngagai utai ti badas. Reti nya pengidup ti lurus. Tanya kitai ke lumur tiga iya nya, baka ni kitai diselamatka? Nama utai ti patut digaga aku ngambi aku selamat? Tu meh utai ti selalu ditanya kitai mensia. Kati mensia beguna amat diselamatka? Tauka baka ni jalai kitai tu selamat? Baka ni jalai deh? Satu, buai dosa ke lama sekalika pengidup iya ke lama. Nyadi bala menyadi, sebedau kitai muai pengidup tauka pendiau ke lama, sekalika dosa ke lama, dulu kitai deka tadi nyeliahka diri ari dosa. Nya ti dikumbai kitai berubah. Berubah reti nya ngaku penyalah sereta minta ampun lalu ninggalka iya. Utai ti salah mesti ka dulu diatur ngambika kena di mua Allah Taala. Jaku dalam 28 ayat 13 madah ku iya, Orang ti ngelalaika dosa diri enda ulih mansang, tang orang ti ngaku sereta ninggalka penyai iya ka dikasihka. Tu jaku Tuhan ke chukup manah ngagai kitai ke pagi tu. Nyadi pendiau ke lama mesti ditinggalka kitai, tang kitai idup ba pengidup iya ke baru. Ngampun dosa nya meh tadi endang pengawa Allah Taala. Nya alai dalam 1 John 1 ayat 9 madah ku iya, Enti kita ngaku penyalah iya, Tuhan nya, endang tau dikarap, endang lurus, Iya deka ngampun penyalah kitai lalu nuchi kitai ari semua penyai. 1 John 1 ayat 9. Mesai ni pin penyalah kitai. Ulih meh Tuhan ngampun iya. Ulih meh Yesus ngampun dosa kitai. Tang kitai ke enggai datai ngagai Yesus mai dosa, mai penyalah kitai ngagai Tuhan. Kitai kih, kitai bingking, kitai enggai datai ngagai Tuhan. Tang dulu kitai mesti ka nyesal lalu ngaku penyalah diri lalu Allah Taala ka ngampun sereta meresi kitai. Dua, nyambut pengidup ti baru dalam Yesus. Sebedau kitai nyambut pengidup ti baru ari Yesus, dulu kitai mesti ka arap ke Iya ulih meri pengidup ke baru. Kisah Rasul 16 ayat 31 madah ku iya, Arap ke Tuhan Yesus, lalu nuan enggau kita serumah ka diidupka. Kati arap nuan ke Tuhan Yesus, bala menyadi? Nama utai ti dikarap? Tanya ngagai kitai pagi tu. Arap ke Yesus ulih nyelamat nuan? Arapka Yesus ulih ngampun lalu nuchi pengidup nuan. Arapka Yesus ulih muai pengidup ti lama lalu ganti ngena pengidup ti baru. John satu ayat 12, ku iya, Tang semua orang ti nyambut Iya, nyambut Tuhan, nyambut Yesus, diberi Iya kuasa nyadi anak Allah Taala, iya nya sida ti arap ke nama Iya. Tu jaku Tuhan chukup manah ungkup kitai. Arapka Tuhan lalu nyadi anak buah Iya. Nyadi nama ti agi ngasuh nuan kakang bala menyadi? Enti ati nuan agi kakang, tanya ngagai Yesus. Bai ngagai Yesus. Mark semilan ayat 24, ku iya, Aku arap! Tulung aku ngambika pengarap aku besai agi. Tuhan Yesus semampai deka nyaup enti nuan minta saup ari Iya. Yesus ka meri kitai pengidup ti baru enti kitai ka nyerah ati enggau semengat kitai ngagai Iya. Ezekiel 36 ayat 26 madah, ku Iya, Aku ka meri ati ti baru, semengat ti baru, lalu ka muai ati batu ari kita. Yesus udah besemaya deka meri kitai ati ti baru sereta deka diau ba kitai. Kati ka nuan endur Iya diau? Ka nuan endur Yesus diau bala menyadi? Ka nuan nerima Yesus? Yesus ka diau ba nuan. Yesus ka tama dalam pengidup nuan. Ka nuan muka pintu ati nuan awakka Yesus diau dalam pengidup nuan? Kolosi satu ayat 27 bisi madah mega, Kristus ka diau dalam kita, ke alai kita manggaika pengadang kita deka sama enggau bempu mulia Allah Taala. Ketiga, idup dalam Yesus ninting hari. Sebedau kitai ka idup dalam Yesus, dulu kitai nyerahka pengidup ngagai Iya ninting hari. Enti kitai selalu semak enggau Yesus, Iya endang deka nyeliahka kitai ari semua dosa. Kitai mesti idup bendar ba Tuhan. Kitai harus idup berjalan bersama dengan enggau Tuhan, ya. Baka Noh. Nyadi, enti kitai selalu semak enggau Yesus, Iya endang deka nyeliahka kitai ari dosa. Munyi ti padah aku tadi. Engka bisi timpuh kitai ngaga penyalah. Tang taja pia, Yesus agi rindu ka ngampun enti kitai datai ngagai Iya minta ampun. Iya besedia deka nyambut orang ti datai ngagai Iya minta saup. Satu John dua ayat satu. Bala menyadi. Petara bisi meri jalai ngagai orang Kristian dikena nyukung sida iya ngambika enda bedosa. Kesatu iya nya belajarka Bup Kudus. Orang Kristian mesti belajarka Bup Kudus enti iya deka mansang dalam semengat dalam pengarap iya tauka ngasuh iya lebih semak agi enggau Tuhan Yesus. Masmur 119 ayat 11 madah, ku iya, Leka jaku Nuan udah ditaruh dalam ati aku, ngambika aku enda bedosa. Belajarka Bup Kudus nya meh siti pemakai ti manah ngambika nambahka pengering ke semengat pengarap kitai dalam Tuhan Yesus Kristus. Kedua, besampi ngagai Allah Taala sereta berunding ke Iya. Bejaku enggau Tuhan dalam sembiang nya siti jalai ti tau ngeringka semengat tu ngeringka pengarap kitai ngambika enda kitai bedosa labuh ngagai dosa. Enti runding kitai selalu ba Tuhan, lubah agi kitai deka ngaga dosa laban nama kebuah? Laban kitai nangika Iya. Baka lempuang begunaka angin, baka nya mega pengidup kitai amat begunaka sembiang kaul kitai enggau Allah Taala. Ketiga, bekaul enggau orang Kristian ti bukai tu mega siti jalai ngambika pengidup Kristian kitai tegap. Keempat, nyadung tauka magi pengidup ke baru ngagai orang ke apin nemu pasal Yesus tauka kitai bersaksi. Ya. Tu mega siti jalai negapka pengidup dalam pengarap kitai dalam Yesus Kristus. Allah Taala endang deka meri kitai kuasa tiap-tiap hari ngambika semengat kitai tegap. John satu ayat 12 ku iya, Tang semua orang ti nyambut iya diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala, iya nya sida ti arapka nama iya. Ku Yesus, Nuan nya meh pangan aku. John 15 ayat 14. Kitai endang kaban Yesus. Iya bisi besemaya deka begulai enggau kitai, begulai enggau nuan. Enti enda milih dini endur, dini alai diau kitai. Lalu Jesus selalu diau ba ati kitai, negapka pengarap kitai. Jesus ka mantu orang ti kena penusah, meri pengering ngelaban penguji. Ibrani tujuh ayat 25 madah ku iya, Nya alai iya ulih ke diau enggau ke belama-lama iya. Nyelamatka orang ti datai ngagai Allah Taala. Ulih iya laban iya idup belama iya lalu bejaku ngarika sida ngagai Allah Taala. Bala menyadi iya ke dikerindu dalam Yesus Kristus baka ke pagi tu. Tanya ngagai kitai semua pagi tu. Kati ka Yesus ibuh ke orang ti ngiga iya? Yesus endang ibuh ke orang ti datai ngagai iya. Iya datai ke dunya tu endang deka nyelamat orang ti lenyau, nulung orang ke lemi, baka aku enggau nuan. Aku begunaka Yesus, nuan mega gunaka Yesus, laban kitai nadai daya, kitai nadai tenaga kena kitai ngelaban kuasa Sitan dalam dunya tu. John enam ayat 37 mega ku iya madah, Barang sapa ti datai ngagai aku, sigi enda ditulak aku. Ti kitai datai ngagai Yesus, Yesus sigi nerima kitai. Yesus nadai kala nulak kitai. Nya meh tadi nunjukka betapa pengasih sayau nya Tuhan Yesus ngagai nuan. Nya alai orang ti datai ngusung Yesus, ka diaku iya nyadi anak iya. Ka nuan datai ngagai Yesus pagi tu, bala menyadi. Kangau aku ngagai semua bala menyadi dalam Yesus Kristus pagi tu. Nya alai enti nuan ngasai diri nadai ngembuan pengidup ti baru diatu, datai meh nuan ngagai Yesus lalu Iya deka meri nuan pengelantang. Iya ka meri nuan pengelurus sereta pemaik. Yesus deka merekatka pengidup nuan. Enti apin kala ngusung Yesus, diatu meh peluang endur nuan datai ngagai Iya. Enti nuan udah nentuka diri deka nitihka Yesus, Iya deka muka jalai ungkup nuan. Yesus meh penyelamat nuan enggau aku. Amen. Selamat Hari Sabat, Tuhan merekat kitai semua. Bekeliling bukit pampa orang Kristen mansang Angkat ngagai perang bala bedau dunya petang Laban munsuh. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami ke diau ba menua kerajaan syurga, kami meri besai terima kasih Tuhan, kami udah belajar, udah ninga ke jaku Nuan baka ke pagi tu. Tuhan, enggau baruh ati kami, baka ke pagi tu kami ngaku semua dosa kami. Kami datai ngagai Nuan Tuhan, kami muka ati, muka runding Nuan Tuhan awakka Nuan tama dalam ati kami, ngubah pengidup kami, awakka kami terus pechaya Ngagai Nuan, awakka kami terus seruran nitihka bekau kaki Nuan, Tuhan. Awakka kami nyadi orang Kristian ti setia, ti bendar ba mata Nuan. Terima kasih, Tuhan, berekatka semua kami iya ke udah ninga jaku Nuan baka ke pagi tu. Kami serah sampi kami dalam nama Yesus Kristus, Tuhan Juruselamat kami. Amen. Terima kasih ngagai semua kitai ti udah nitihka kebaktian online kitai Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merekatka kitai semua.